You think that as long as you have money, you will buy any clothes you want, but then you ask the world that the world needs it or not. So that's why I start the campaign or the program called React Change, means recycling, upcycling, and change your behaviors, because I want not only allow people, but in the future, globally, to think about that fast fashion can harm us, not only human, animals, plants, and every single thing in the world. So I want allow people to start taking action by normalize using second hand. และนี่ก็เป็นธงผ้าเนาะที่น้องได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปล่ะน้องรู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำใช้สิ่งที่ว่าเศษเหลือเนาะเฮาบ่ได้ใช้แล้วกลับมาเฮ็ดเป็นสิ่งใหม่ที่ว่ามีคุณค่าต่อชีวิตเฮาโดยน้องรู้สึกดีใจที่ว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้แก่สังคมแล้วก็เป็นการรู้สึกดีใจที่ว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้แก่สังคมปลูกจิตสำนึกให้แก่คนรุ่นใหม่ๆในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้หลายขึ้น So we decided to cooperate with Sun Power Working Group who work with people with disabilities, because not only we try to raise law of the climate change in Laos, but we also provide jobs for people with disabilities, and then the products contain uniqueness and Lao style. That means that we also promote Lao culture as well. So we plan to bring React Change go even beyond further to let the world know that in Laos we have the real solution for the fast fashion by creating a new product, and we hope that with this help we together can change the world.